Sabaraha, Ceu? 13.000. Iya. Nuhun nya. Sami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggak ada ya masjid. Udah tuh, Kang. Lah, mana ya, Tang? Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana? Tadi Dari nganter Neng Amel, Juragan. Udah diem di situ. Dari mana? Nining, Iya, Pi. Betah banget kalau main ke rumah Nining. Kan cuma ngobrol-ngobrol, Pi. Ya udah, Amel masuk dulu, Amel capek mau istirahat. Ya udah, istirahat. Kayaknya kita pernah ketemu deh. Oh iya. Kelakuan, kelakuan. Naon sih? Ah. Bang, kok dimatiin? Ya, kalau udah tidur juga nggak bisa lihat apa-apa. Ah, Ya ampun. Cek! Kok dinyalain lagi? Bang, saya takut gelap. Dikubur juga gelap. Nah, anggap aja latihan. Bang, matanya sendiri, jangan ngajak-ngajak saya. Dia tidur di situ. Di sini. Cek! Nanti Bang mata mati lagi lampunya. Terserah. Yuk, Kang Samin, nasinya masih ada? Masih mau berapa bungkus, Kang? 2 bungkus aja, Cuk. Lauknya sama apa? Pakai telur aja 2 sama kuah. Sebentar ya. Samin. Gimana kabarnya Samin? Sehat? Alhamdulillah, Mang, sehat. Alhamdulillah. Min, kamu teh mesti sabar ya. Sabar. Sudah, jangan berbuat macam-macam lagi. Saya teh kesian sama kamu. Saya teh nggak macam-macam, Mang. Saya teh cuma bingung. Bingung? Kenapa mesti bingung? Kamu kan punya saudara, kan minta bantuan. Bisa. Siapa, Mang? Saudara saya kan miskin semuanya. Kang Samin. Cicih kan masih saudara Kang Samin. Nah, iya. Si Cici teh manggung di mana sekarang? Cici teh udah lama nggak pulang-pulang, Mang. Manggung keliling gitu? Nggak tahu. Ini, Kang. Sabar aja. 13.000. Iya. Nuhun ya. Sami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi lah, Bang. Oh iya. Ada apa, Yus? Mereka ngapain di sini? Mereka bantuin, tapi nggak saya suruh. Oh, hati-hati, Mang. Biasanya sok kayak maksud. Maksud apa? Udah nggak usah dibahas. Nah, panen irah panen. Ini 1,5 bulan lagi. 1,5 bulan? Iya. Ini sih bisa dapat 1 kuintalnya, Mang. Oh, emang segitu biasanya? Nah, saya panjer 500. Mau dipanjerin? Panjer 500. Apaan tuh? Apaan gue dengar tadi? Panjar, panjer, panjer, panjer. Kagak pakai, ngaco, ngaco itu ngaco. Nah, naonan mana tiba-tiba ikut campur? Pak, lu gue bilang nih, lu jangan dengerin di bocah-bocah nih. Jangan dengerin. Yang namanya ngejual tanaman yang kagak jelas kapan berbuahnya tuh dilarang. Jangan mau dikadalinnya, jangan. Bentar, bentar. Ladang bukan ladang kamu. Yang nanam juga bukan kamu. Terus urusannya sama kamu apa? Waduh. Gue sabar, Jangan ribut-ribut. Nanti saya yang ketempuan. Bukan masalah ketempuan. Mungkin lu biasa aja dong. Sabar. Gue sabar. Bang, maksudnya juga aneh, Bang. Ya, gue belum selesai. Udah biar. Aduh, buat anda juga mungkin lu. Gue gulung lu. 500. 500. 500. Lu ngapain aja gue? Belum selesai kamu orang. Lepasin, Pi, lepasin. Udah malu kampung orang istighfar. Lu yang istighfar, mata lu pakai. Dia yang nantangin gue. Dia yang salah, ngapa dia ngegas? Ini gue katain mata lu. Ingat, gue mau gulung tuh bocah. Gue mau gulung. Agak. Apaan? Dengerin gua. Iya. Ingat kagak? Ustadz Dullah pesen apaan sama lu? Ngapa gua bawa Ustadz Dullah sih? Sekarang kita pulang yuk. Bete gua, lu bawa Ustadz Dullah. Elah, lu. Masih sempat dulu nyisir. Iyalah, gua lagi panas mah nyisir mulu. Sok, Mang, diterima. Mau tidak? Ya. Mau tidak? Ya sudah, kalau nggak mau mah. Saya mau orang yang nggak maksa. Tolak rezeki. Rezeki itu nggak boleh ditolak. Mah, Memen. Padahal mah diterima aja tuh. Kenapa nggak mau dikasih uang teh? Teng. Iya, Kang. Yus, saya mau.